Okay, now my country people, my good people of Naija, I don come again to yarn another matter o for this country. Okay, now my people, before I go yarn una this gist, make una subscribe to this channel o. Okay, now my people, our Vice President Osinbajo don go visit one of the victims for hospital wey be say e dey the terrorists come attack o. This one na video of Osinbajo wey be say e come visit one of the victims. Okay, now my people, na the video be this. I dey waka, but before I go go, make una remember to subscribe to this channel o. Una buy garri.